Birds. Enot sa Bareta. Enot sa Gamos. Alas 7:08. Hatod sa Saindo, kan Radyo DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta, kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na Sabado. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, Kabikulan may daily average na 370 kaso ng COVID-19 sa nakaaging 2 semana. Kaso ng COVID-19 sa Malilipot Albay, nagdadakol. Mga residente sa Norteng Barangay kan Legazpi City tinawan nin aatamano na itik. LTO District Office sa Ligao City hinagad ni Cabredo na pahiwason pa. Sa lado nasyonal, milyones doses ng single shot Sputnik V Light vaccine pigahalat na. PNP dapat magkooperar sa investigasyon kan International Criminal Court. Ivermectin, daig pigrekomendar kan Department of Health na pangbulong sa COVID-19. Congressional Oversight Committee on Education, aprobado na. Sa ibang nasyon, Dutch Foreign Minister naglusad sa pwesto. Sa lado ng Karawat, farewell fight ni Pacman, pighahandaan na. Detalles kan Bareta Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Tando ay ginto, ibang ginto. Narehistro sa Kabikulan ang pinakahalangkaw na kaso ng COVID-19 sa sarong aldaw sana kung saan uminabot ng 645. Sinabi ni DOH Bicol Chief Epidemiologist Dr. Aurora Daluro na base sa sendang data, nagpapailing na 3 probinsya ang may pinakadakol na kaso, siring sa Camarines Sur na may 340, Albay 98, Asin Sorsogon 78. Sa sinabi ng Kabikulan, nakaka-eksperyensya ng paglangkaw kan siring na kaso na minabot ng 7,000 katawo at infected sa laugsanan ng 60 kaya 16 dias o may average na 370 na kaso kada aldaw. Idinugang pa ni Daluro. Nasa 7,712 na mga aktibong kaso na narestro ngayon na bulan. Ang reyon, nakarestro ng total na 31,275 mga kaso poon kan Marso 2020. Ang DOH Bicol nakaresto man ng 134 kaso ng variants of concern nakadaklan sa Camarines Sur, Albay, Asin, Masbate. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa 107 na ang kaso ng COVID-19 sa Malilipot, Albay. Nagluwas matapos makarehistro naman in panibagong 7 kaso kanakaaging aldaw. Sinabi kan Municipal Health Office na sina nakarehistro naman in 28 aktibong kaso, mantang siyam katawo na anagadan, kausa kan siring na helang. Sa ibang nalado, nangapunan man si Municipal Health Officer Hermelin de Guzman sa mga residentes kan barangay na udok sa buot na magsunod sa ipinapautob na minimum health standards siring sa pirming paggamit ng face mask, face shield, lalo na ang obserbasyon kan social distancing, tanganing malikayan ang ulakit kan virus. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan.
Maugma ni Marhoy asi nagpapasalamat ang mga residentes kan barangay sa norteng parte kan Legazpi City dalanta sinda magkakaiguan in dagdag na hanap buhay na magkakatabang para magdakol ang sendang income lalo na sa ngunyan na nasa tahaw pa kan COVID-19. Ang sirang na bagay nangyayari kasunod kan ginibong itik dispersal program kanako Bicol Party List sa barangay Arimbay kung sa Induman itinao ang 500 na itik asin 50 sako nin pambahog sa mga kwalifikadong residentes kan barangay. Sinabi na Bicol Party List Representative Pido Garbin na bako siya na mga itik an itanaw ninda kunti pati naman mga pangbahog. Idinugan pa man yan ini tabang man kan Department of Agriculture Regional Office. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Hinagad ni Albay 3rd District Representative Didi Cabredo kay LTO Chief Edgar Galvante na pahiwason pa ang LTO District Office sa Ligao City tanganing makaakomodar asin makaserbe sa nagdadakol na bilang nin mga kliyente sa nasabing opisina. Sa presenteng kinamumugtakan kay ni sa Barangay Santa Cruz, ang LTO District Office nagsiserbe sa mga kataraning na banwaan sa 3rd Distrito Canalbay, mantang ang pagpapahiwas kay ni, iyuan makakatabang tanganing masiguro ang serbisyo kan LTO na kayang abuton kan mga namamanwaan. Apwera kay ni, sinabi ni Cabredo na dahilan sa nagdadakol na kliyente, igwamanin pangangaipon na magkaigwanin mahiwas na lugar para sa mga na-impound na mga vehikulo. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Dahil minahuraw ang pagmalasakit ni Albay 2nd District Congressman Joey Salceda sa mga barangay sa 2nd Distrito kan Albay. Ini sa rason na igwana naman siyang 2D Tent for All project kung saan ang mga barangay tatawan ng tigduruwang collapsible tent saro para sa barangay council asin saro man sa sanggunian kabataan. Sa ngunyan, padagos ang deliver nin mga tent sa mga barangay tanganing may magamit sinda sa anumang mga aktibidad na pwedeng gibuhon. Ini parte kan programang Salceda Cares. Sa ibang lado, ang ibang mga barangay sa Sunggudo Distrito kon Albay Pigdalauman na magkakaresibi naman ng tent sa mga masunod na aldaw. Tanganing matawaning komportableng lugar ang mga personang ipapairarom sa quarantine as in isolation, nagdugang ang lokal na gobyerno kan Kamalig nin 25 modular tent sa laog kan Bungkaras Evacuation Center sa barangay Bungabong, Kamalig, Albay. Nasabing lakdang may kamauotan na mas pakusugon kan Kamalig LGU ang sainang pandemic response as in recovery capabilities. Siring man, ini anaging kasimbagan kan Municipal Health Office as in Municipal Disaster Risk Reduction Management Office sa nakakaalarmang numero kan mga konfirmadong kaso ng COVID-19 sa munisipyo. Sinabi ni Alcalde Caloy Baldo, ang nasabing mga tents na katalaan na gamiton kan mga personang nagpositibo as in nag-igwaning close contact sa mga individual na positibo sa COVID-19. Tinawan ni na sigurasyon ni Baldo na matatawan ni magkakanigong asistensya medikal, seguridad, ang higdaan, pagkaon na siniba pang pangangaipo, an i-isolate digdi. Sa ngunyan, ang Kamalig na kapagrehistro ng 274 konfirmadong kaso, 201 digdi ang nakarecover na, 19 ang nagadan, asin 54 ang aktibo. Iyan ang primerong gabtang kan mga barata. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas o tumawag sa
0917-815-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, Erial ang pasta ko, Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Lalaki! Bakit niyo po ba ako pinapalo? Pakainin niyo na lang po kaya ako. Oo ba? Dahil sa sagipsakan na isinabatas ni Senador Kiko Pangilinan, rekta na sa merkado ang benta. Magiging mas mura ang pagkain natin. Commercial po pala to? Anak naman, walang nagsasalitang baby sa totoong buhay. Pagkain para sa ating pamilya. Senador Kiko Pangilinan. Agree tayo dyan. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man diraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFR permit number 0203 series of 2021. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip.
Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Good news para po sa mga members ng LCC Rewards Plus. Starting September 16 until September 30 ay meron po kayong 20% discount on Century Tuna 155 grams, Argentina Corned Beef Junior 150 grams, and Birch Tree Fortified Powder Milk 300 grams. Meron din pong 20% discount sa Bonakid Preschool 3 Plus 1.6 kilos, Promil 4 1.8 kilos, and Promil Gold 4 1.2 kilos. Ipakita lang ang inyong LCC Rewards Plus card when you shop at LCC Supermarket in LCC Ayala Malls, LCC Mall Legazpi, LCC Mall Tabaco, or LCC Mall Pulangi. Big time at pambihirang 20% discount from September 16 till September 30 only. Huwag pong palampasin. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Igalat kan Pilipinas na maresibi ang primerong ornada nin milyones doses nin single shot Sputnik V Light vaccine ngunya na bulan. Tinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez na may 190,000 doses nin Sputnik V Component 2 ang gagamiton sa ikadawang dose. Sa sinabi na pagpapadala ng Sputnik V vaccine gagamiton sa ikadua, asin matapos kaini makakaresibi na ng single shot Sputnik V Light vaccine mantang maabanti ang vaccine rollout. Ibig rekomendar man kan mga eksperto ang interval na 21 hasta 42 dias sa pagultanan kan primero asin ikadawang dose kan Sputnik V vaccine. Siniguro kan Philippine National Police na nakahanda sinda sa posibilidad nin terror attack sa nasyon. Ini kasunod ka na-receive na intelligence report kan Japan manungod sa posibilidad na terror attack sa anom na Southeast Asian countries kay banaan Pilipinas. Sigun kay PNP Chief General Guillermo Eleazar na dahil pa silang nare-receive na naman napatakot sa seguridad ka nasyon pero dainin pig-iit siya puwera. Sinabi niyang sinugo na niya ang sa inang intelligence unit, steering man ang mga commanders sa grounds na maging alerto asin maikmat. Katakod kay ni nagapilar si Eleazar sa publiko, nin padagos na kooperasyon asin i-report ang mga impormasyon na nare-receive asin naoobserbaran na bako normal para tulos ining maaksyonan kan PNP. Tinawaninduan kan Department of Health na daininda ipigrekomendar ang paggamit ng ivermectin bilang bulong sa COVID-19. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na pa man napapatunayan na balikan ta ang bareta. Sinabi na Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na pa man napapatunayan na nababawasan ang kagadanon o napaparahay ang nagagamit kini. Ini kasunod kang rekomendasyon kan British Ivermectin Recommendation Development sa Pilipinas. Lalo na kay Health Secretary Francisco Duque may kinaraman sa paggamit ng ivermectin o prophylaxis sa amay na pagbulong sa coronavirus disease. Hinagad kan sa grupo sa PNP na magkooperar sa investigasyon kan International Criminal Court sa indang anti-drug war campaign.
o kan Duterte administration. Sinabi ni Dr. Aurora Parong, co-chair kan Philippine Coalition for the International Criminal Court, na maapilar sina sa mga pulis na igwang konsensya asin nagtutubod sa katotohanan asin hustisya na makipagtabangan sa nasabing investigasyon. Sigun kay Parong, anuman na tamang gigibuhon kan mga pulis, makakatabang para makamtan kan mga biktima nin pagsuway sa diretsyong pantawo an hustisya. Bareta hali sa ibang nasyon. Naglusod sa pwesto si Dutch Foreign Minister Sigrid Kaag. May kinaraman sa Afghan evacuation kan nakaaging bulan. Ini matapos kondinaron kan parlamento si Kaag dalan sa pagpalpak na pagmanihar kini sa evacuation kan mga refugees hali sa Afghanistan. Inaprobaran kan mga miyembros kan parlamento ang sarong motion na nagbabatiko sa sendang gobyerno dalan sa bagulbol na pagresponde sa mga Afghan refugees na haloy o asin saloy na pagresponde sa mga patakot nin insurhensya kan Taliban. Dalan digdi, day naginibo na opisyal kundi ang magdimitir sa sayang pwesto. Ang resignation kan Dutch Foreign Minister kasunod kan pag-demote ni UK Prime Minister Boris Johnson kay UK Foreign Secretary Dominic Raab na matinding binatikos dalan sa pagbakasyon kani mantang nangyayari ang karbukan sa Kabul. Si Kaag ang primerong foreign minister na nag-resign dalan sa Afghan evacuation crisis darakan pag-take over kan Taliban sa Afghanistan. Barata sa lado nin sports. Day patapos ang laban para kay Senador Manny Pacquiao, asin puntirya pa kay ning magkaigwanin farewell fight matapos siyang daugon ni Yordemus Ugas kan Cuba. Gusto ni Pacman nagibunan siyang farewell fight sa Pilipinas sa Disyembre o Enero sa Philippine Arena kung saan pwede maghilingan maabot sa 50,000 katawo. Kung padagos ang pagdakulkan kaso ng COVID-19 sa Pilipinas, posibleng sa Estados Unidos o Medio Oriente gibunan siyang swan song na ipaman iisi kung si Isay ang makakalaban ni Pacman. Baretang ano? Paano? Aramonta sa Baretang ano? Naging matriumpo ang kainit-inoting tourism mission kan SpaceX rocket o Inspiration 4X sa espasyo lunad na napat katawo. Puro mga turista ang lunad ka nasabing rocket asin dainin maski sarong pag-iriba ninda na professional astronaut. Kinabibilangan nini sarong bilyonaryo na iyo ang nagfundo sa mission. Cancer survivor, community college teacher asin sarong empleyado kan Lockheed Martin Company. Matapos ang pagdayog hali sa launch pad sa Kennedy Space Center kan NASA sa Florida na may rikas na 17,000 milya kada ora, nagsiparar ang capsule kung saan lunad na napat na pasahero hali sa rocket. Matiner din tulong aldaw ang SpaceX Crew Dragon capsule na malibot sa orbit bago dagos na magbolta sa kadagatan kan Florida sa agang Domingo. Napag-araman ng 28 milyones dolyares ang kada layog kan SpaceX. Showbiz Balita! Showbiz Balita. Magkakaigwa na kay anin aki si Angelica Panganiban. Ini ang kahaputan kay Direk Edwin Peralta kan mga netizens matapos i-post kan aktres ang siyang ladawan sa Instagram kung saan ini naka-top shoot as ang pagkakuakan litrato kung saan nakatangad man si Angelica. Nasa ampang siya sa lamesa na may baraha asin green chips. Pare-reparo na saro niyang kamot nasa bandang tulak na may pigtatakloban. Gari mambilbili ni kay Direk. Ini ang rason ko nata nagdudaan mga netizens dahil ang tamaugmanin marhay si Angge sa pigsasabing pagbados ka ini, sa pigdadara ka ini, asin ang pigsasabing magiging ama iyo ang sayang nobyong si Greg Homan. Congratulations! Bareta sa lado ng saludo magkita sa News Base si Mar de la Mar Kamen. Nanganing mabawasan ng peligro ng overweight and obesity, nagabi sa mga health experts sa kinaba na bawasan ng calories na pagkakonsumo, alis sa taba asin asukar, dugangan ang porsyon kanoral daw na pagkaon ng prutas, gulay,
whole grains as in nuts, as in siyempre, ang regular na physical activity na 150 minutes kada semana para sa adults, as in 60 minutes para sa mga aki. Sa mga umboy, nagkapailing sa pag-aadal ng exclusive breastfeeding kung sa pagkamundag sakot sa edad na 6 na bulan, nabawasan man ang peligro na maging overweight o obese kan mga umboy. Tandaan, health is wealth. From your space, Mardela Daing Iba. Ultimo sa detalles kang barata ang kamugtakan kan panahon na sa linyan pag-asa. Para sa update, kamugtatan nga po nating panahon ngayon na pagpaldaw pang Sabado, September 18, 2021. So ngunyan alaw po, nakapapekto po ngunyan sa ating bansa, ini nga po nga Intertropical Convergence Zone o ITCC at padalos na po naapektuhan niya na tumaabot lalong-lalo na sa Southern Luzon, Kabalian Bicol Region at maging sa Visayas at Mindanao. So may man po kitang LPA na nakakapekto sa Laogan PAR. So yung pong LPA natin na na-monitor ng mga nakaaging aldaw ay nag-dissipate na nga po ito kasutma. So dahil po sa ITCC na umiira lamang ngunyan sa ating basa, digdi man po sa tuya sa Kabikulan, ngunyan na pagkaldaw sa tuwing na weekend, Sabado Domingo lamang po natin maging po ang tumagsakan sa panahon. Mainit na temperatura pa rin po ang ating mamamatian. At bahagi mo panganoron, sundo sa panganoron lamang ang kondisyon ng ating kalangitan. Maliban na nga lamang po yan sa mga tsansa pa rin ng mga pulo-pulo o mga isolated na mga paguran, sin pagkikilat pagdagol-gol. Tulad naman po yan ng mga nabibilog naman ng mga localized thunderstorm, lalo-lalo na pagtapit ng pagtaugto, tagtod sa pagtabang. Maging maluya, sundo sa moderatang durot, halis sa sirangan, at may banayad sundo sa moderatang o kuling kadagatan. So, dahil gale warning na nakabala sa kadagatan kan Bicol Region. So, ibig sabihin, safe pa rin naman maglaod, gabos na lang ang dagat. At bigla lamang po natin na ang temperatura po natin sa Kabikulan, sa maging pa man po ang kumagtatagpan panahon, abot na rin po kita ng 24, sundo 33 ang taas tagtag. Tagtag po ay masirang at yan alas 5:34 ng pagkaaga, asin nasunod naman at yan alas 5:44 ng pagkahapon. Alitin sa pag-asa sa Southern Luzon, Legazpi City, Rainier Mago, Nagulat. Yan mga tugong detalles ka mga barata ang unyan at Sabado. Sa pag-aaral ka mga pag-ariba, Mardela, Angel Mustasa sa Newsbase, June Napoles, Salado Technical, asin Pag-asa. Kami po nagatod kan barata. Ako si Chi Antivola. Ako man po si Edwin Taral na nagsasabing mabalas kan sendong pagantabay. Good morning and happy 83rd birthday po kay Ma'am Clarita Imperial, Kanbugtong, Legazpi City. Hali po yan kay Raquel Manlangit ng sa imong aki. Asin good morning kay Ma'am Dita Naron. And then sa mga maparehistro po sa Philippine, sa PhilSys staff, good morning sa SM team, PhilSys staff SM team. Good morning sa Castillo family. And then good morning sa Gabos. Ang DCGB Barata alas 7. Abangan niraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Dumating na ang Res Bakuna Kasanggalan.